Tua hi sahap asem lai tau, asat lai tau he. Sumphum, sumphum sa. Thilnga teni hi tunsa. Sumphum sa. Phaten bol ta, phaten bol ta. Ahung dol lou le nang bol ni. Atu, atu nun min pe. Pe ki to sa le le ko ba tu cha ni o na so le. Ba ji ba he o, chu chu. Chi lei nai lou. Chi lei lou. Sangong he. Sangong. Rong kap di le. Mu kap di le. Sakin jong patiam kei le kithei lou lou ding. Ikhat ai neu ngai chu, a jing thu ana. Rai, sahap kan nei ta. Sahap kan la kan nei. Mai la, pang nai. Amei pa. Amei chu na su ha le fan di. Usa lia thal langa. Tin phong lai. Islam chang hi apu diu. Sahas na. Ati na ta na. In langa jong chu um na. Vei khat chu. Chanu sathana a. Chanu ten sahap le sakin ijakai akipu diu vo chu he. Vei khat kitha chai a tua hi avel ni na pai tai. Upa V Chinkhoneng ama hun panna neisak dinga, tua chiang in a program te simkhiatna neina program teu paitou ding ahi, chuteng tuin a, ajah tah Upa V Chinkhoneng ama hun jang dingin isam ahi. Kabiak uvan Pathen hing le siangthou Toupa tunin, hiai a amangcha le aji le atate Toupa, tunia sanggam in mama teu sathana te neia, tunia saptuam te le u le nao kim le kianga gamla le anaia te ahung sapkhom teu, tunia program nangma hon gelpeh bangbang te jang dinga kakipatna uva, Toupa ka program uva thugen ding bang, ahihkeileh phatna lasa ding bang, ahihkeileh tuamtuam asonna thumna nei ding te bang, sesa vekin a um a, huaite ka zalna ding ua, Toupa nangma ka lak ua hung tel a, ana vaisainate u, Toupa tunia bul ka pat ua, alaijang a top tan a nangman hon kithopi le chin che dingin, na panpinate hon ngen in, tunia ka thilhite u, thupinate tengteng nangman tang le chin chen, Toupa Jesu minin ka hung thum uhi. Amen. Lahei Khokim sagouna, sathahna, tuni hi Pentecost Day hung bang ding ahi a, pao tuamtuam kigom khom ahi a. Dinin a upa pan thumna le taona hung nei khin ta. Tua i program jong hi sagouna le sathahna hung hi ding ahi. Den chiangin a, in kong a, i deidan dan a, singpi le cha don thei ding ama, singpi jong hi, cha jong hi jel ahi. Huapen hi hung kihom lou ding, hua mun a i duh dan dan a don ding a kikoi hi chi thei ding a, i program u bang teng hi le kong sim khe ding. Lahei Khonnem le Lahei Khokim sathahna program, amun B. Kaljang Community Hall, ani ni 15 December kum 2020, ahun dak 11 chima le Manipur gam a teng hi manin a, neo chicken a sukiam tauva, khuangpu dingin a Tualupa M. Kamkhansut le Tualupa Thangkhango hi ding a, la hung gensak dingin a Nu Chingkhannuam le Nu Mankhanniang hi ding a, hun kemtu Tualupa S. Haokhenthang kei ka hi a, panna thumna Upa V. Chinkhoneng dinin a hung neisak khin ta a, vaidon thugenna Pa Henmong abeipa u hi ding ahi. Mipi phatkhom nam ding a, biakna la number 265, special number Nu Hanneithem, inte khun Nu Veikholing Baite, special number ma Tualupa Khamkhenmung, hasotna le thumsakna Pastor L. Paokhankhup, phatkhomna biakna la number 8, tua chiangin a an nekhopna um ding ahi a, hun khangna le an khuang latna Upa Khamthianmang ahi ding a. Den chiangin a, hi mun a introduction hun khong hung na kigen kei ma le, bepa ahi kei le nuling in, tua i khak ding te, anu le pa teu ahi kei le, kua hiam, mite dinga theitoh nasat teu toh puanna hun jong nei kom un lang, en jong hung thei kim het lou ahi a, U Tong, Khatkhotong hi, nidang in a, ken ama aneo lua, kei sa neo chu saina khat tong, khat tong chin kana sap le. Kong kithei u le, thangso hun ahi a. Pamang u nu ji ane toh pat ken U Tong kachi pat ahi a. Ama hi kathei hi a, adang te jong thei lou kahi a ken den chiangin a nou introduction hung kibol u lang. I neo chik hi khosung lama, ka haosapa u um thei kei a, haosapi um hia le. Ka haosapi hung ding le mipin hung theipi diu la. Hua lama Lamka lama, amau sathahna khat um manin a hua lama hung paisa kahi a. Chi hi L. Paokhankhup. Lungdam e hua chiangin a, local a ka chairman pau jong tuni amau insung sathahna i man a hung umsak thei kei a. Vice chairman hung um thei a, Upa Khamthianmang amang dinsak e la. Upa Chinkhoneng ama hi patang lai sangsa hi na pen hung dinsak thak le hoi ding. U Tong te ring ahi amau loi mo. U Tong te loi. Tua chiangin a, nuling a thei kha jong in um de tuni a kin nei pen amang ding le hoi ding. Lungdam e hua teng hi ding a, aban te poimo i sak dan in a den chiangin a nou, nong kivaisai dan hi ding a. Tuin a, program a i lut suk pah ding a, vaidon thugenna nei ding in a, Henmong bepa, abepa u Pa Henmong ama hun chil het lou jang ding in a i pia hi. Kipa um a tuni hun a Pathen mapuina jal a, i kol program te hi hun sotpi la kigong gal tama la kisu lok thei lou in la um a. Insung miten tuni Pathen mapuina jal a eiho bul a, chanu satha, unu te, insunga satha te kom te ho hi pa um a. Abik tak a tuni hun a hin chanu te hi satha lou hi mi tampi ala kium sek ma le. Tuni hun in ka ngaitu le, ka bepa ala ei beisang ta ma le, ama dam lai in program ja hi thil hi la gen gen hi ma le, la kiso dok lou lou in. Tuni hinkho hin ava kisodoh te, program te ava mat thei teu kangei le, lunghel le ma. Hilou chun Pathen mapuina jal a, eiho khu hi thung thei hi ti hi kangei le, Pathen mapuina jal hi. Eiho program iva sodoh thei teu hi, abih tah a, ama, Miminu, Khabenu hi, ama hi, Kopkim ahi lai un ala sodoh lou ti ma le, kihoulimna ala kinei jing, Khabepa dam lai a ala kinei jing chu tuni hin ama changseh tama le ahung sodoh teu hi thupi kasa, kakipah u abih tah a jeh lou chun. Hiche chunga sathana chung tuni hun a eikithopi a, abih tah a pan eihung lahpi, Pi Kaljang Kouchung te ahiuvin, an me ding bangkim te apoimo bangkim a eihung kithopi a tuni hun a Pi Kaljang Pastor pa EBCC a, ama hile vangthum pehna iti dem pa, tina hile ama hile amel mu um a, ama chung hile kipah thu um a, kava gen a, hilou chun mun chom chom a u le nao hung ngaina hung taikhom, hun tampi tuni hun hin abih tah a program hi tampi kisitin ma le tah mun a hung ngaikhom hung taikhom te, haosa khenkhat te le um a, hilou chun mimal khenkhat te, Kuki, Kuki ho, in mimal hung taikhom te, hung ngaina hung taikhom te, tu le boncha chung un le kipah thu avel in ava gen kit a jeh lou chun, tuni hun a jingkah itho thah pat a Pi Kaljang Kouchung te hin amimal jousen sabol dinga jingkah phalvah in hung kithou in, ahung thou masa thou nunung, jeh tah mun a hung taikhom a, an hon thei, an hon sa sem thei te ihiuvin, jeh lou chun khojeh, khovei a um, Bipangmol ahin, Bongpijang ahin, hung taikhom in, in neite khelkhel le ngailou in sa semna lam vel ahilou le poimo bangkim a eihung kithopi te chung le bon un kipah thu kagen kit a, hilou chun tuni hun a isathao teu, sanu te hi amaho le damna Pathen eipe jeh lou chun tute chate ho tam thei pen te la hung te ho le kipah um a, amaho le bih tah in dan le in nei lam a tuni hun a Thongam le um a, le Thongnu le um a, ka pen hun again hun le ma jo pha le ban ban le um a pi le tivin. Tuni hi tui le tam le hung taikhom jousen an kong jeh tah in akisem a dan le neh khom diu kipah tah a, hi ti chu tuni chomcha kipah thu gen a, kava gen ti chan chu inam, gen dan le ka thei poi chu kei un chan chu le. Program ban a ipai khom ding a, tuni hi i ngaito chiang in a, mihing in program khat i bol chiang in a, i lungte bang jong hung leng thei a, i pamang bang dam lai le chi bang. I vadan khong himaleh mihing pen eiti bang um thei lou hi na, i kivuisak kei ding a, Toupan ei a ding a thil bang teng hi i man in a, i la tel, i bang teng a, i Toupa vualjolna hi i man in a, i Kaljang a ding a jong um ngai, nai lou tuni a, i tanu satha a, li kithat pheng phung mai hi record break u ahi chi jong i puang a. Tua koma in a vualjolna ngen ahi man in a khuang puten, i la tel number u 265, O Toupa na vualjolna pha chi ahi a. Hia a Paite la sese jong sak lou ding in a kong gen bang in a i sak thei dan dan in a. Tuni hi Pentecost Day chi dan ding in a. Hung kibang tho ding ahi chi pen hi, i kitheisak ahi tun khuang pute. I bang khat na toh, O Toupa na vualjolna pha chi la sa le hoi de. Ka bangkim tung ua kimu. Nang thu lou in ko hinna pha. Ka nei teng u toh mang ding. Hon pak ung e, hon pak ung e. Hanneithem K, la sa ding in a, ana kisai lang, nahung kisak sung in a, mi kua teng kua hi a bang teng bang hiam chi khat i kitheina ding in a, alom lom in a, i kin kizual ding a, Nu Leikhonem le a pasal hung ding hen lang, ama hung jui diu teng teng hung ding leu te hoi di. Lungdam le, tuni le, kua pen, U Tongji pen, Leikhonem pen ahi chi na thei tau mo. Ahile Nu Leikhokim in ko sese, ama hung jui sese hung ding mo le. Ma nang teng teng hung ding mo. In kong la tampi um ahi, lungdam le, na tu le. Ding ta mo. Pangmual kho te teng teng, ko tu na pe te, ko khat, in kon khat ga, Pangmual te sung am khat teng teng ding mo. Pangmual te, pu lama na sem ko ma tu me jong khat nau toi ding man lo hi. Kiti kong dia, Hanneithem K, U Hanneithem ama tun special number pe ding in a, ama sam hi. em ahin, amin akilou in, athem behseh e, kakipah uve. Lungdam hoi a, thethem kichi tang ma siam ahi. Tuin a, i program aban i paisuk dinga, inte kona panin a, Nu Veikholing Baite, Koukal Jangte, nuling, nuling, mi tengteng nuling, pasal tia dia jong a nuling, numei tia dia nuling, nuling cha kasa koi a, hi ama, inte kun, ei ding sama introduction bang hiam, dina i gente hi tua kanei le jong hi kom dingin a, hun hoi asak bang bang ama hi, chil het lou, ahung la dingin a, tuni a ama hun i pia hi. Conduct pa in, chil het lou a, thu gen ding sei jong le. Kei chu Bible i sim ding le athum akai khat um tabang in kei jong. Tunin ka u teni jong aum in ken tam sei pong kati. Alang khat in chiva ka min achun jong hi ka kisung la in ajeh chu ka u te umna lai ahi in. Alang khat a program bol te in abol khat a chu ka um ana ka min jong chu hi khan ten. Kei bana hi ka u teni jong ahilou le adang a sei nung insung mite hung nalai ding ahi in. Tuni in mi jouse a kim lou a kihi jeng in phat jong kan lap kit pon, abona phat lap lou jong ahilou le a kei phau phau a abona alang khat a kim lou soh kei ahi ti nei ngaithem nau amasa in kahin sei nom in, mihem akihi in, deidan tah a thusei thei aum jongle, mi lungneo kahi in, thil tampi ka ngaito nang in kasei thei pon. Ka u te ho in, an man jop te hi in. Tuni in, i sunga hung kikhom, anai a gamla a, akoi tapou le ka bepa na an sei ta. Na chung jouse uva hi akipah kahi ti chu, kipa thu hi. Abe le pi ding um nalai le kasei be nalai ding hin, kakipah e ti chu. Hiche kah a kichai ahi jeh in kakipah ahi jeng in, akoi hitale. Mihing athisa ahilou le, mihing hina in achesa um ta jongle, mihing in eidalha jongle, tuni chan gei in Pa Pathen in eiumpi in, u le nao hijapi hin, tuni in nung khom in, program kisem jongle nangho jouse hung hilou chun athon hiding ahi in, tuni in ahung jouse chunga kakipah in ahilou le, khosung mipi ngen a koi hijongle, abona kithokhom soh kei, keiho insung meimei hilou a, ahung jouse in, abon chu kei a, ipukhom soh kei, ipankhom soh kei ti hi jong kahin kondoh nom e, kakipah e, chan chu seitante ka u te phat kan pe. Ka som lou la, vaihah lona le chansempeh na kimpha. Insung miten an gonna uva, u le nao ijat pi nahung khom uva, damtah a kivaihom thei jeh uvin, amasa in phat kitup tah a mang thei dinga damna eipe u, Upa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni insung mite le naote ho ngailutna jal a hung khom u le nao jouse, namai u tampi kamu jeh in kakipana jal in, Pathen min in nabonchauvin salam kahin bol uve. Insung a hin, hetna china lhasam pen chu kahi thouvin, hijongle Pathen semdol in kei hi a upa pen u chu kahi. Mi jouse hi, kei hin mopohna jal a thil hung chal ding thu ahi. Hijong hi kaboi in, tuchung kin a naote ho le hung sei a. Ni kivaihom a, u le nao ti chan gei a hi, natoh hi, nahung pilhing sao chu ahi. Adeh in Kaljang Houbung Committee le Houbung mite jouse kikhopna nei lang ipi hijongle ana vaibol a. Tuni ahung khom mipite thokhat tah a kivaihom thei jeh uvin, Kaljang Houbung Committee te le mipite chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Gamkai khat le district khat a um ihi vang uvin, kihetna hi ama um um pon. Tamtah hin phongdoh hijongleng tunia, kin inei pi u pi tu teu hi, themkhat nahet sasa u hijongle, insung mi hile in hekha le um jeh dingin, neokhat hin phongdoh ding kating. Amasapen in, Nempi inkon Totong insung mite naboncha keiyin in. Totong in neitu hi, Nempi toh neipi. Langa koi le um ahin. Yon pame, pame kati. Abana chu in neipi hin. Lampi a ding tu anu ahi. Nu Tinlhing ahi. Tua ka von ko sese le. Abanin Lunte, insung sese hung ding kit ta ding go nang kom pet langa to ho sese chu. Ko langa jong tamtah um uve. Hiche hi upa hi, nama upa Jamlun ahi. Bana hi Nu Heikim ahi kit in. Chulanga Sangkholsen ki a u, a u nu, ama u ji ahi kit in. Chulanga ding teni ho, amaho, naote, insung khat ahi ve. Adang tampi jong phon dau tin phat kino lai jin. Tute chu het diuvin kong lo pa tin. Nempi le Hesi hi ajeh hon kum hi kum sot tah ahitai. Ahinla insung mite aputeu hi kamitmo na lam uvin. Tuni chan gei hin satha kha louvin kana koi u. Amaho sa le nao nunga gollhang le katheng tahtah jong anei tauvin, ji neilou in ta. Hiche bana jong hin, hiche nung han kani insung mi mitmona jal in lap lou lou in lap khum uve. Tuni hin, u le pa custom pailhah theilou thil aum toh kilhon chun, ima jouse dei nungsang hijongle, ginum tah nu vei dingin, mi u nu hina in, naote ho changa in choh tho ve. Insunga, kovin hin bolin, insung hin, kin lo bungin, kan dan che le thei ding den hin, ahung kium ham ham e. Hichun, nute pate yana mi pi. Hitabang lunggel hi, kovin ana kigel doh pon insung haste kihi jeh in. Hinla alam umlou nung hijongle, nu dingin. Mi nu hina lungpi tah kenga. Tu chunga, anaote ni kin, ahin tohlhap thei jeh in. Insung midang tamtah in pen le jong. Mi u nu hina lungthim dihtah aput jeh in. Nu vei bring chunga. Insung mite thasah in. Pakai minin kipa thu kan sei nahi. Ani channa in katuteu hi miching tah ahiuvin, lungning tah ahiuvin. Chanu chapa nungah gollhang gam tah a MA BA pai u ta. Mi phung chang jong mite ja nang pai um jou nunga jong apute uvin damlouva. Kahi ti um nung uvin jong. U le nao koma, kapute hiche dingin ngailutna inei pouve, ilim ol pouve tina kamcheng si. Lunghanna, tuni gei hin, apute uvin chang khat cha kajap. Lungpi tah in, aputeu ngailut le jana kagomin, thip dildel chan aum uve. Aputeu chungchang a hin kamsei jouse khatcha jong ana lha pouvin. Tuni chan geija pute mitmona sulang le gela, thim khencha a um uva. Apute ngailut le jana lungpi tah khat anei jeh uvin. Tute ho jouse chunga insung mite thasah in Pakai minin kipa thu kan sei nahi. Mihing hina jal in, inchan khosa jong hi, u le nao dang jong kapha jou ding uvin. Hijeh chun ahin vangsetna chom chom a nang khat jong katup. Ahoi hita hi nang hijongle, mihing kiti hi, ipu ipa ten, Bible in, thingphu phat na um e ti bangin thil jouse hi aphat ana um ahi. Hiche jouse hi pute kamitmona jal uvin aphat achang uva na katoh. Tuhin, tuni hin, pa chu kipana ahivangin kipana hi bukim lou khat in aum ta. Jeng ta hen lang hijongle, napute u kamitmona jal uva hichan geiya hi ikipana u pilhing jou lou hitai ti hi velsei lou helin hetna um jeng ta. Jongle, Nengpi nahin, Esi nahin, Totong nahin, Alun nahin, napute mitmona le tuni a lungthim ijat ham khat toh ngaito kom koma hiche kinna itoh lhah nau chunga hin, napute themmona ho nei ngaidam ding uvin, nakom uva ngaidam kahin thum in ahi. Ipi hijongle, ipu ipate khanlhahna, tu chunga jong hi, mite toh kibang hen lang hile, unu chunga thil khat bol ding, naonu chunga thil abibi cha a, u le nao toh kipa khom ding thil ahi. Mala kou vei kha vei le tabang panin hung khom ding jong kisei thei lou. Napute u jong hichan gei ham khat na chu, kou vei kha vei le in chan jong ana phalom tan tin ti a kinepna ding jong umlou te kahi chu. Tu chunga hi, agom koma, ipu ipaten, phasil ho danga phavet ati tabang uva, ipi ham khat suhlham a umlou hela koi koi chu thil kilom lou ahi jeh a chu, ama lungngaito hung kinei ja. Nangni kipana konga jong, nu te nu pa te cha kibol jou talou ahi jeh in, dan hi ache lha tai ti hi nakipapi uva nalunglhai jeng dingin, naote ni le tute ho, insung mite thasanga temna kahin nei ahi. Kapate hi pasal thum ahiuvin, ni am tapon, tuhin anu alhung pen aume. Ama jong hi lunggel lam jong lhasam ta, thahat lam jong lhasam ta. Ima jouse hi keiho chapang ho chunga hi kingam khat in aum ta. Ahinla upa u kei jong hi, mite upa banga nei uva alhasam jouse suding, sulham thei khat jong kihi jou lou. Thei le vale na a, u le nao dang banga jong aphat lou jong kihi lou. Tah chu thil jouse hi naote ho lunggel thahatna, amin a mi upa khat na kium mai mai ahi jeh a, phat le nikho ho jong hung kipel to te. Insunga hi lap lou lou in lap um ahi. Ahi ta jongle tuni a Pathen in atamjo pi damna eipeh uva, kin le dong te le khanphu sulham thei a i um u hi Pathen vaihomna ahi ti hi kipa thu akalval a sei ding aum tapon ahi. Chule, tu le chaten jong te, asat dungjuiya, tuni chan geiya, pa ko lu hila na pute ko hei na vet uva, apa nu lina, kilom ta le kilom ta hile, lunglhai sela, kina ni nu ha hi, na pute ka kipana pi ni tan, na chung uva le kipa thu kan sei kit ahi. Imacha alolhing le, u le nao dang kilim bol tabang chu, hi jou tapou tin tu chung jong hin, custom khat khan dan chu, i sulham uva, khonung le ipi ham khat nang sulpi le, thusei louna ding tina mai mai a thil hi um poi. Themmona jouse Pakai min in kingaidam u tin. Aphat na chang kile ta jong, i bol jouse u hi ahina dan dan a kham kham a, khat le khat i lung a jou uva, khankho i che u hi ti hi kasei nom ahi. Hichun, pate naote dang bol ding nom um in tin, ipi jongle, thu lampi patna dan a chu, tute chunga kipa thu kan sei a, u le nao nahiuvin, chule insunga naote ho ahiuvin, kipana thu chu kan sei a, chomcha kahung hou ding ahi. Kasei dinga kilom kasei lou um in tin, jong kingaidam u tin, seikhel lam le la kingaidam u tin. Insung langa keiman chomcha hou dinga kan chan ta. Hung hi dinga lungdam hoi a, i hun u sao piam ahi manin a, din cheng in a, i nu Leikhonnem lam ahin a, Leikhokim lam ahile koi ham thugen nom tia dinga, hun khat khat hung kihonsak ding ahi a, tomlou. Huapi ni, Thugen nuam i um jen jen le chun thu hi a tua hi ana kiging un lang. Tuin a special number pe dingin a Tual Upa Khamkhenmung ama ahung ipi ahi. Ka kipah e. Siam mama, i din chiang ang kisap gui le jong khat bang ana kiging lai le te i chia, i hun u, i pai jul jul ahi a. Ei Zo vai leng jong i min kei le hithei lou ahi manin a. Thugen tunu hi sao deu deu hung gen leu te jong khok lou ahi, chi phot ding a. I program jou mong le hang i min kei le ba buai buai khat hi tho ahi manin a. Tuin a, tunia, sathahna, i ti diam a, sagohna, amau kin ahi manin a, tunin a, Leikhonem le nu, Leikhokim te insunga pat ahi ta jongin a, alang langa te apat in a, hun khat chiat a gen nom ten ten le i um khak le chin a amau program a hun um keima le, kigel keima le amau hun khat chiat jang ding in a, alang lang hi, a um khak u le chin um kei le na poi lou amau a ding in a hun i hon sak lai hi. Insung mi lama kei hi insung bia cha ka hi. Ken hun chom khat um mang in ka ti. Pathen hun lemchang tak mai eipe pute ho, tute ho, kisak dan dan a te hon, eila lamto u, eila mu u, pute hon nasatah in tuni a vaitona hun le maicham semna kin program hoi tak mai te ho tuni hun a eisempeh jeh un amasan Pathen chu loupina kape masa. Chule abik takin pute hon, la tute ho hi, la hepi nau, kachung un la latsak jing u. Tuni tenga pu la hinau pa tute a dinga maljolna dotna hun jigul kin poimo tak mai te ho le hung punggal peh jeh un pute ho chungin, la bon u pute ho jouse chungin kipah thu kavah gen kit hihen lang. Chule, kei gen ding dol chu hichet dim chu kahe pon a. Pute hon jigul kin loupi tak mai ahung sem nauva, Bikaljang houbung te ho, chule akhosung mite ho, nasatah mai a hiti gol a pan la lauva, pute hon ti gol a tute a dinga program asemna chung u, khomite ho le kiphal tak mai in, houbung mite ho le hiti gol a, Pathen thu toh kitoh a maljolna maicham semna hun hiti gol a la sukpi thin teu ho hi, abik takin tute maljolna kadot nau chu akipan ahi kati nom u. Maljolna la idotpi ding teu ho hi maljolna chu akipan ahitai ti hi kamu thei u. Lungdam um kasa uva, houbung, EBCC, kouchung te le khosung mite chungin le, tute in abikin kipah thu kahung gen u hihen lang. Chule pute hon jigol a kin poimo tak mai neipeh na chung u, hung kalson tute ho, pute insung mi hita hen lang, tute in kahung chil teu ho jouse hita hen lang. Chule sak le thang a sopi sanggam ngaina tu hung khom te ho jouse chungin avel vel in, tute ho jouse sik le sangin kipah thu kahung gen hihen lang. Jise chu, kahung gen hi kakipah e. Masapen in kakipana kahin phong masapen in ahi. Pathen in maipui uvin. Tuni in Pathen in program gong jong la neo. Tunia eimusah u Pathen ahi jeh in masapen in Pa Pathen kahin thangvah e. Chule mipite ho, pastor pa hin chule houbung mite ho hiuvin. Nangho jouse jal a hi tuni program ho hi atum in pute sathat ho ahin chule keiho akithapi te kihiuvin. Keiho chu atum tan kikoi tadi le. Tuna nangho jouse tang tua kahin pha pastor pa hin mipite ho hiuvin. Chule houbung mipite umlou hile tunia hijat hi kikhom a kipah theilou ni hijeh uvin mipite chung le Pa Pathen chunga kakipana avel vel in kahin phong kit in ahi. Chusanga hi kipana thu seive ding um le, kipa thu jong kaseive nom lai hin. Hijongle kipa, eipao a kipa, kakipa e ti khat la hi aseive ding umlou hijeh in, kakipana masapen a kahin phong hihen lang. Anina in, Injo pu Kondang in asei bangin, pute sa kithana hi agimnei pen in kahen tuni hi. Sa khat vei thana, ni jong kithat joulou, khat jong kithat joulou, eitobang hin. Tuna puten sa khat vei tha, hitobang, khat vei tha a sa li thapiu hi, world record, chule Kuki society a dinga khatna kahe in. Hichun kapute hitabanga, pute Kuki society a sei dinga jong, pute lunglen tuna pute kanei kha jin, keima mimal tah in jong kakipana kahin phong kit in ahi. Tunia seipa kei hi, Nu Lheihokim na, hijeh chun Nu Lheihonem, on behalf of him tua hi Nu Lheihokim kanu neo, ama hi, kei a dinga kanu neo hin, kapa chu um talou jeh a, thupan ding chu tu thukim a hi kahin jih kit in ahi, ama khel a thusei kahin, ale, hichu hin, injo in Pu Kondang in, Nu Lheihokim le Nu Lheihonem, insung mi ahung ding o ti chun, keiho chu kahung ding u chun, mi themcha khat kahung ding uvin. Hiche chu mi themcha khat kahi pouve. Hela ho tam a tam, helanga sa tam jo kouve ti chu avel lang kahin phon nom ahi na. Ajeh chu vaihom khat, vaihomna chu, hela ho khat hung ding doh mo sei thei hilou jeh chu. Helanga ho atam jo kouve ti jong hi, vaicha tah kahi pouve. Pathen jal in, mi in ana na chu kahou ve ti chu kasei nom ahi. Thilha sanga ga ko. Kakipana hin tin chule. Tuni in hiche khosunga hin kahung lut hin, lasa ho jong athem in, thusei ho jong. U Khen bong hi, hoilai lai jong le, kiloikhomna khat kanei uvin keiho hi. Mun khat, Lamka langa khon akal le, koi koi ham eikou jiuvin. La ho thusei, ama speaker tabang kanei u keiho organization a dinga. Tuna ama Kondang hung pong kit in. Thusei pa kavet le them in, lasa ho, lasa nu kavet le them kit in, lasa pa kavet kit le them kit in. Ale, Kaljang a hung kicheng le, eiho hi lasa khat kithem nam ti jong kagel in. Ale, thusei jong kithem nam ti jong kagel in, ahile, Kaljang te hi talented tah nei ve ti jong hi kamu lou khat chu ahi kit e. Hichu hin, ipi jong le, tuni in, kakipana thu le, kapute, peha thilbol ho kapachatna thu le, injo a kadindoh chu, kasei nom behseh a chu kahung dindoh ahin na. Hichu, keiman sei ding tampi nei jong leng, adang dang khat le ni asei nom jong ding hi um nalai ding kagel in, ipi jong kakipah jeh a kahung dindoh a. Pathen thangvahna le pute chunga kakipana le, houbung mite chunga kakipana. Kahin phon, kahin sei nom chan chu hintin, seikhel nei ngaithem in lang, keima phat chan chu tahen o, kakipah e. Kipa umin, tuni hi, kipa golnom bol ni pat ahin. Mihemte dinga jong kilhah kiti hi, kimkhat vang chu kilhahna nei lou loi u tin, ahivangin eiho dingin, chanu lhah kiti hi loupi tah ahi. Tuchung hin kanaopau Proto ama hin, kaloinu kilha ding ahi, heu nang ni ite kei ding ahi, tia. In langa Moreh a um kahin, khoh takin la dong tamtah kinei hi. Houbung a, sikul a, eima in chenna tamtah hi kiboi tho. Ahivangin la, iti boi kiboi jongle, ingailut inaote, chate dinga chu phat kahung teitei ahin. Hichun, kei jong kahung kalson in. Hichea hin tuni hin, kilhahna ni bol uvin ahile, kipa um kasa lheh jeng in ahi. Hichun kilhahna hi mi ni hi, chanu ni hi khatvei a lha hi tam behseh ahi. Ningkum in Moreh a Jamulin ten achanu ni alha uve. Hichea chun vang kapang pon, ahivangin la. Tuni hin jong ni la uve. Hichun tuni a hon, kichan ni a, pon pan ta a, pan pa, chanu lhahna, loupi tah ni, hi khosunga, amaho insung le louva, Kaljang houbung, ahilou, Kaljang khopi, tia hon pan louva, hichan geiya kibol ding kasa ahi. Khatvei, sophat a chun, kamounu khat kilha dingin, chute dingin kache uvin, hiche a chun kamounu hi, achena khat kamu chun, a insung miteu le, kho miteu le koma chun, hung lou thei kahi pon, chuti chun, mo pa, kei kajong sei behseh lou kahin. Jong seina ding mun ahi ahile, kasei jui lou ahitai. Hijeh chun atah tah kasei jui ahin. Hichun, Naupang ngelpi hi, ken a chunga, kipa na pi ta ka ni. Ama hi, keiho insunga, ahung lut a pat hin. Tuni chan geiya, kamchang si khat chang lha ka ja pon. A o a nem in. A ji ho dan a them in, a cha ho dan a them in, u le nao welcome dan a them in. Hijeh chun ka ngaito a ka hile, sana tama ka gel ahi. Hijeh in ami tile, insunga, nupi phatah hung lut khat kiti hi, kipa um kasa ahin, hijeh chun tuni chan geiya hi, Nempi chunga hin kipana kanei ahin. Ania sei kop thei ahin, anaonu hi kahe kha pon. Baba hi, khulanga kom vang kahe. Apha nai te jong vang, ana phalou hi nai, hi sa ti vai. Aphalou hi, yan lang, apha ti kei jong, ipi ti jong le. Sei lang ka jong ka sei mai thei hi chun, ahinla, a u nu kilou ahile, phatei ding dinga ka ginchat ahi. Jeh in ami tile, na kikon in na kijang a seh ve ti jong chu um ahin, ahivangin la a u nu hi ajang sa ahin, ama jong hi jang dingin ka ginchat ahi. Hijeh chun, ipi pi na hijongle, sopi te ho ji, te ho hihen lang, eima ji hihen lang, akoi ji hijongle. Keima insunga dinga hi, ka vetna ka hi, Nempi hi, ko ba ka hi. Ka insung mite lah uva jong, jou seilou ka hi a chu, ka sei jeng ahi. Nempi hi, aumdan thil um, ijakai jouse hi, ken ka ve in, ama hi pha kasa in, hijeh chun, ama phat jeh a jong hi, aloipa hi, ijakai a min ahin manchah nom ahi tin jong ken ka phongdoh nom ahi. Hijeh chun ipi pi na hijongle, pute hon, hitobang chanu phatah neipeh uva, aman jong chan, cha le nao ahina, chule aloipa toh lungmong tah a um hi kipa um kasa in. Keima jeh jong hi ka loinu chu tua, cha nga ka neipi, ka loinu jong hi, amaho insung mama ahi. Hijeh chun amaho vang hi ka kot di gamlat mai thei diu ahin, ahivangin la Pu Thangsei te insung mama ahi. Pu Thangsei te lah chu Chatong te ahi. Hiti hi chun tunia hi, kei jong, naonu chu cha nga kilahna hin, kiboi le jongle, ka kalson in, ka kalson jeh a chu, hichun ka naonu hin, ka insung u achoihoi dan hi, seilou thei keilou jeh ahi, phat chomcha ka hung dinna, aseina hin, sei hi bol thei nai lou tin, keima hin, ti. Hia program a, akigel, nana mu kha kei lou, kei chauhin ka mu a. Ama pen hi tuna, mipite tina, la sak ding chi ahi a. I umna chet a ding dinga, khuang putin la, khat hung ten un lang. Hua hi, i sa dinga, hua jou chiang in a, i sap ngai louna, i pastor in ama hun, alim tan banga la dingin i kingen a. I lek tan jong i lama tua hun sung in a, i koi thei le, ahoi mama ding. Hallelujah, hallelujah, amen. I Toupa Jesu Christ min manpha in, na vek un itna chibai kong buk ahi. COVID-19 ziakin a hun jat dan i siam gop ta a, chibai le khutlik sang ngen in i kibuk ta a, a siam ngen i hi ziakin a hun Saoleng ijang non kei a. Himaleh ima ineh ding pen min nailou ahi manin a hun sao deu ijat hong poimo ta ahi don. Tahi manin hun jat dan siamtou lai ding a ikingaito a. Mun le mual gamla hong pai, tha le jung a hong seng. Nei man hilou, it man a hong kalsuan nahi man un, kipah petmah in a, EBCC B Kaljang sik le tang in a, na vek ua chunga kipah thu kong gen ahi. Nuling in a it mahmah khom in a, a sanggam te bana saptuam te chunga program te siam khom ding, bol khom ding, tua banga hong gel ahi manin, lungsim piching gel mahmah in a kasa a. A pasal umlou nunga leng tua banga ama sanggam te hiche thukai it a, ana sep jou nailou te semsuah dinga nei man hilou a it man a hong kalsuan ahi manin thupi kasa mahmah hi ahi. Ei khong bang hile hiche suk mai he chi ding tam atam hi ahi. Ahi hangin aman tua te tum in a, atate toh hong pang khom in, Pathian lau khom in a, adam liai nak le Pathian nusia louvin jingkal teng in a Pathian kianga ngen in a biakin a lut gige hi ahi. Apil ziak ahi kei a, asiam ziak leng ahi kei a. Vana Pathian asiam ziak in apilna pia tuan na asep khiat chiang in a mite deisakna tang hi ahi chi mu thei ahi. Ka mit soma sing ju hong bat a, bangma na ne khak lou diu ka lau a. Huaiziak in a ken leng, ka siam pen, ka zat pen, chi in a, Paite kampau a hong gen som ka hi. Den in a nong phat lou mahmah uva den chen ka hilou bang un, ka hi kha u, ka sa kha diu a, lou kha diu ka sim a. Huai ahi a. EBC a pastor te na, tunai jek in a, form thum tak hong pia uva, school a uniform sil seng lou kinei nunga leng tua, si matan a form sil tou den di kile kilou in a um a. Angou ka nei uva, ajo abong ka nei uva, tua ka sil pen ahi a, neutral a sat thei ding in a, tia hong pia uva, huaiziak a hiai hong sil chet chat ka hi. Pathian hoina te i tang a, tuna hiai mun a hong paikhom theipi mi tampi i hi a. Nuling le kei sang le na thei jou uva kei kum ni hong pan ka hi mai. A sanggam a laina te le thei uva, a tate le na thei uva. A hinkho le na thei a, dem bei ahi. Pathian a le mi diktat, Pathian le ngaina. A sep a bol a le Pathian deilou dan hilou dinga kalsuan mi khat hi ahi. Huaiziak in a tate leng a gahsuah uva, a mel leng a hoi uva, tua mah bangin Pathian lamjang hina ka mu hi ahi. Leitunga dinga, tu hun laiya dinga, nuling banga mi ginom i mu diam chih le uthuai ka sa tial hi ahi. Mi khat in a gen thupi ka sa mahmah. Lamka khojang a i pot a, i vial vak le, i nupa kijui jui khong i et le mo, ki-it a kijui lou, kimuang mo a kijui chi. Nung tia theipi dinga hong sam ahi mani, Pathian min i phat ahi. Tua bang dinga, nou hitale, kei hitale, etton dinga, Pathian in a, hiai nuling hong piak ziak in a, athak takin Pathian min i phat non ahi. Amau insunga ka lut chiang in le maitai ka kisa a, nuam leng ka sa a, Pathian a teng ahi. Joseph Pathian a umpi bangin, nuling Pathian in a umpi chih thei in a um ahi. Tunia kong gen ding, haksapi himahleh ka lungsima hiai program a um a kipat in a, ka lungsima um den ahi manin, hiai Laisiangthou a, abik taka, numei min a ni chauh um, Esther le Ruth ahi a, Ruth tanchin saulou kikum in a, tuate bana i dam sunga, i jil ding um ahi manin tuate jil khom le china kong kisa ahi. Hia Nu Nem le Nu Kim et in a, keima a taute vual hi ding in a ka kium a, amaute thuhil ding le thuhil seng lou ding. Amau experience a le hao lou mahmah ding ahi. Himahleh Pathian min ziak in a, a Laisiangthou pansan a saulou kikum som ahi. Huaiziak in a, kei hina hilou in a, Laisiangthou a kigel banga tuate sut khom ding in a, saulou en khom le i chi ahi. Ruth bung 1, tang 1 a kipat a simsuk leng saulou mahmah ding ahi manin, tang 16 a kipat in a kong simsuk ding. Ruth in nang khen ding le nang sui louvin kit non dingin hon kun ken. Ka paina peuh a, na paina peuh a ka pai dia, na giahna peuh a ka giak dia, na chite ka chite ahi ding uva, na Pathian ka Pathian ahi ding. Na sihna peuh a ka si dia, huai a non vui sam ding ahi. Nang le kei sihna lou ngal in thil dang in hon khen le, Toupan ahih hih hon hih hen lang, hiai sanga thupi jo in leng achi hi. Huchiin akianga apai atum chiltel chih athei in adaisan ta hi. I Laisiangthou sim i tan chiat a Toupan hon vualzol sak hen. Amen. Nu Kim toh Nu Nem bang le pasal a va nei a va lut a, koi hi amou u chia va en khual khual om lai di, alungsim khong om lai di mo. Hiai pen hong masa pen, hiai pen chi khong alungsim om lai di ngai. Mihing i khuak a hoi dan mo, i neo a kipat a i om dan te kithei. Hiai laka i akitaipi khong na om chiang a, a insung va lut pah ngam khol lou mo, pasal nung vel a va lut han han chi khong mo. Ama chu mai ngal khol lou, hong mai ngal vang lou, ku chen la uan chi bang le om thei chen. Huaiziakin a, huai a haksatna a va lut uva, a nengna mun ngeilou a va net hi, nu a chi ngeilou, nu chi ding, pa chi ngeilou, pa va chi ding, huai a, a pasal sanggam te i dan sim ding, huai hong kijil to ngai u hi ahi. Ngaihtuah le hang, hiai a, Ruth dinmun ngaihtuah le hang. Naomi a va jui in, Naomi a dinga le, sujumtu le hi ding, mangbatna tuntu le hi ding, a gam mite le en diu hiai hong pai tau kua kua hi a, a pasal te huai a Moab gam a sun te en di a ji hiai Ruth hi chi lai. Ngaihtuah le hang lungsim a nat ding a. Himahleh tua teng sual jou dingin a thupukna a la ahi. Thupukna a lakna bang hi hiam? Na paipaina ka pai dia, kong jui dia, na Pathian ka Pathian ahi dia, na sihna ka si ding, hong chih takin a, huai a pa hong kisin ngai ding, a mite toh a ong khop ong ngai di hita ahi. Eilou chu i potna peuh a, i mi i sa omna mun kidet ahi. Tua hi lele haksa kisa lai ahi manin, Ruth a dinga haksa mama ding a ka ngaihtuah hi ahi. Kei le, Assam a Boro te toh ka kiteng a, tuna Toupan kilak a gou tan li hong pia. Aman le, pao jil ngai hong hi mawk ahi. I pasal te jui le chu i pao i va jil phot hong ngai mawk ahi. Huchi kei le kihou thei lou hi mawk ahi. Huaiziak a hia, Ruth in hun tam a sen di dan. En huai te kisim pel in. Ama chauh lungjinna, ama chauh lungkhamna chauh hilou a, pao toh kisin dia, mite omdan hong jui ding. Huai etton ding ahina, Pathian a lau mama, a jui ahi kei le lungtang taktak toh kalsuan kei le, a khasiat ni, a khitui luan ni, a mangbat ni tam ma tam di ahi. Na paina peuh a ka pai dia, na giahna peuh a ka giak dia, na chite ka chite ahi ding uva, na Pathian ka Pathian ahi ding, na sihna peuh a ka si dia, huai a non vui sam ding ahi chih thupukna la ahi. Thupukna kitah, thupukna sihna lou a khen lou dinga, Ruth in thupukna a la hi ahi. Tua mah bang ding in a, mailam a leng a nop ni om inte, haksat ni om inte, sih tanna dinga, na kivuina tan dinga, na pasal te kiang zuan tan ahi. Huai dinga leng kipa, huai dinga kalsuan tan ahi manin, Pathian phok koma lametna toh nong hin u deisah huai ka sa ahi. Huai dingin a, athah takin a hong kisa un lang, tek nung vuai nung chi mai lou in a, i sep zoh lai, i hat zoh lai in a, i pasal a ding, i tate a ding, i omna a ding, huai va lutna te a dinga, nu manpha, ji manpha, hithei dingin a, Toupan hong vualzol hen. Toupan adeihna bangin a, noute hong pin, hong makai ta hen. Nu Nem le Nu Kim a dinga vualzolna, ngetsakna le thumsakna nei di ihi. Van le lei le asunga um teng siam a, lei khonem le lei khokim, amaute leitung vualjolna tangin pasalte nei thei dinga Toupa nangman na umpi tak ziak a, tate nei thei ding le tuni chiang tan a, asanggamte tungtawn a, sathatna, sagohna nei thei dinga, amaute chidam a na koih ziakin hallelujah, na kiang kipak in kipa thu kong tun u ahi. Damna khut na umpina makaina hung suaksak din chin kong ngen ahi. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Christ hehpina le a Kha Siangthou makaina, nuhoi hithei dinga vualjolna, amaute tunga ni bangin tangin umden tahen. Amen. Toupan vualjol hen. I tan chiat a Toupan vualjolna hung pe chiat tahen. Kei tengin hun ka so di, ka kipak e. I pastor pau thilpiak khat, gift khat pe nom ahi manin a, hepina ma hung dinsak thak e lan hilam ma, i tekte a kisa penpen in na hi di penpen u, hung hisak leu te, ahoi di. Hi, tuang pai pen ahile, nuling mo. Ahi a nuling tate hi, lai siam vek uva, graduate ngen ahi a. Aneo pen, a graduate lou pen jong atuam a graduate ahi. Jin a graduate ahi, ama pen mo, ta pasal hoi tak khat anei a, lungdam huai sa, tuan vai lam tin, mei hi, amin lai lou bel thum ama chia. Ibang teng hile tuan vai lam te khat hung kisau lan, yan leng dan tangpi hung pang un lan, tua chang in aban sai leng chi a u thoi manin a. I hall sunga hung lut un lan, tuan vai lam te apuang di penpen hi, nung puan chiang, nung pai chiang un a, i hun khat hung kipe ding ahi chi hi, i kinget hi ding a. I pastor in hi mai tama, i hung kikoi te, alatna khat atua vin, mo, thumna. Alatna khat hung neisak le china ama i chiang. Tunei dia tuan vai lam te jong thupuang di khat hi lama nek di dan bang di te, i hung gen in khat hung lut leu te hoi di. Vualjolna, chiteng a vualjol a. Nangma hepina le tunia, nunem le nukhim, sagohna a dinga hung paikhom tengteng in, nangma biakna gimnamtui hithei dinga, ka thilpiak teu nangma maiya lui thei ding um tak ziakin, hallelujah, na kiang kipak in kipa thu kong tun u ahi. Apete a dinga vualjolna, anete a dinga hamphatna suaksak in chin kong thum u ahi. Hei tungtawna Toupa, nangma thupina ahi theina dingin, na khut siangthou a hung kemsak in Toupa Jesu Christ minin kon lan u hi. Amen. Mi hol lam ten, ni masa ding ahi manin, ma tang ma ten kha, ya i hol maiya, buffet type ni na ni dei ziakin, un la mang khat di hiu, un la pe dua, mani a di tiat kido a, che ni khom di hiu ti ka hon tua hi. I tuang gen dan ahile, an nek chu i khut a nek dei peuhmah mo i kam a. Den chiang in a, i gen ma bang in a, leader pan hung puang a. I hepi tak in a, khosung in i pai dan ngei na bang in a, khosung miten an in nai kei ding a, pang mal to. Tua lou, a gamla lam a hung pai te, amau ten an nesak masa di hi. Ti hi, i gen ahi ding a. I lungdam huai a, tuni na i program te lolhing takin i pai thei a. An min nai kei le chu program jang to lai leng i chi a. I mi jong min tai manin a. Tuin a, i pekin ding in a, biakna la number 8 na, O Toupa tungnung pen lam bang hon pa kung chi hi. I sa ding a, hua jo jo chiang in a, i an kuang lat na, na hi di hun khang na hi ding in a, Vice Chairman Upa Khamthianmang local aman thumna hoi asatna bang in a, hun khang na le an kuang lat nang neisak ding a tua i hun jo nau hi ding ahi. Tungnung pen a Pathian thupi hen o. A kipapi kisak theina lampang hilou in. Tua hilai na kisak khomna niu kha hi a insunga thil athum chen ka ding kha ni hi a ka kin lai a. Avok hi kum 2 avun ahi a. Hiai dinga kum 2 kisak khol ahi a. Anei gui jeh a hi hi mok lou a. Haksatna. Vok kum 2 vul. Vai hung let chiang a, hibang hun som. I chih chian thupi sa. Tunin atapa le minthang om le ka ut a. A um ti. Apa ti om a, a in kuan a apa, iti dia ma u pen ti om a, ka kipahpi a. Hibang a som toh lai in, saptuam ti, aman lon deihsak a, saptuam le ama ka deihsak nau. Ama ka it nau, ka hilan nau ahi, tunin kho tuam tuam. Tunia hung paikhom a deihsak ten a jan hung joh kha u ahi a, sem thei ding Pathian hatna pia i hampha. Ini khom thei dingin he khopi hi leng te laka Toupan hung umpi ta. I kong pau na sana i level i tuan bai deu ti lom lom man na chia lo chia ko. I po chiang a hi di thei lo na um ne nu sang na, na po tu le to thei ngai leu chin kun chi che ko hi. Tunin u Ling in deihsak ziakin saptuam te le ka kipah uva. Saptuam ten ka sep teu ni thei dinga hi paikhom ziakin le, note tung kipah mama ka hiu. Hi ka hun puan ahi nga, Toupan hi puan a bol jo la. A bol jo na aman leng mang hin lo a. Ahi dinga kilo, Toupan a musak te hi sua, sem sua um. Eiten a jal jo kha, hi a, a kisak khomna hi thupi sa, thum ni. Ka kipah u Toupa tuni, ya ya. Nu Veikholing in khang paidan a Toupa a mopohna poimo tak mai. A pasal pianpi numei te tunga hi ding, hi thei dinga, ama le atate na bol jol bana. Insung laina te, thumun khat a luang khom thei a. Thupukna la thei a, atup ni, agel ni. Nangman lohching dinga, kei khovel hi leng te, ahihkeileh buai theina tuamtuam te la kipan a hung bit manin. Nangma hung bittu thupina le pahtoina hon pen a kiang kipah thu ka hon gen ahi. Tunia hung paikhom, a sanggam numei te uva ahi. Toupa amaute dinga hi dinga kilom ahi lai un. Mi hi ziaka kilom lou, hi kha bang. Hiai hi lai le chih bang ana um kha thei, tu hi teng teng a Toupa. Amaute leng achil lounau na heipina ngaidam dingin leng amaute ngaidamna hon hisak ahi. Hiai bana Toupa. Hiai sanggam te it taka vai asaina Toupa. Asin abang te Toupa. Nangma itna kipana asin khe kai manin. Toupa hiai tungtona, sukna lam himai louva, hun hung tung jel a leng Toupa, hiai asin abang te, phokha ka um nom louva, ahi jo a kipak thei dingin, athah takin, hiai u Ling le inkhon te, nangman umpi in kithopi lai le chin chin Toupa ka thum ahi. Toupa na sikha tungtona hasotna, poimo tak mai. Ka jao a, Toupa, Ruth hinkho a ka sut uva. Api in, ahihkeileh atekpi in asolte, Obed kianga asol dante. Jangkhang in pai la, apuansilh va kom in achih laiyin Toupa alungsim a bang um dia. Hiai bang dinmun nei thei dingin Toupa nangman tunia ka khak teu nang amai na kha in tua min umpin det jui lai le chin chin Toupa ka thum u ahi. Itna hepina toh kidim Toupa tunin. Intek ten a itna atanna tungton uva, deisakna tungton a. Le hi ding ahi ziak a ahi teu ni ding kong kisa u Toupa. Ani mite a dinga Toupa kisoiselna le haksatna tuntu hilou a. Itna ankuang ahi ma vang nate hiai tungton a. Na vualjolna a nek tungton uva Toupa, nangma a vualjoltu thupina le pahtoina an piak theina dingun. Ana ding mite tengteng na khut a ka hon kemsak a, ka ankuang u le ka hon lan ahi. Bangkim chunga thunei Toupa, tuanvaite khut a kipan a neh thei dia um tah manin. Na kianga kipa kit le tunia hiai hall sunga. Hiai muna ka program jat teu ziak a na min thupi gensiat a um a na deilou dan. Khenkhat te dia nuam lou lua, ka gen kha khom le le hepi tah a na ngaidamna ngen in. Ka hi dik teu tengteng tungton thupina le pahtoina tan ding dei. Hon hi tahsan mantam hon lei bang kipi thei ka Toupa Jesu min kong thum ahi. Wo mo. Video. Video. Here. Beke kanung da do su ke bo. Me hon ho, en hon ho, thim me, mulam me si. Okay. Hello. Bu le me tui na mo. Tua hi saba hop lai tau hi. Nulam sa, nulam sa saba hop lai tau. Lin boy. Manei Kim. Mi keng kolin, ne bilang don jong neo chu, na bol jong siu, Pathen loupina ding jengin bol un, ati. Hiche in atoh nau jouse a Pakai ahung panna ding keiman taona chomcha hin kate. Van le leiset sema, Eiho jouse eisem u, hingjing ka Pathen. Tuni in vannoi leiset chonna neipeh u toh kilhonin, chanute chungchanga pute in insunga kona lhahna le maicham sempehna kin kahin u, tuhin pute ho chang toh chanute ni chungchang sulham dingin kahung kou. Vannoi thi le dammona hijat lah a neiven uva, tunia nachate keimaho in neipeh u custom te dan subulhit thei dinga tahsa damna kanei jeh uvin, nakoma kipa thu hin seiyin namin kathangvah nahi. Nangman pha eisah peh uva pethei boh din kahung tai nahi. Hiche chungchang thu a, tuchan upa kah a, upmona thei le kidonbut khenna thil hung um ding le lhepna thil thahna kona neiven uva, apatna pat achaina geija Lhagao Thenga neiumpi diuvin ka Pakai Jesu Christa mina kahung tai ahi. Amen. Tuin saba chu hin koipeh uvin lang. Langa kikoipa chu Upa Jamlun te ahi ham? Langa kikoipa chu Totong a ham? Ti khat in bol uvin lang. Hilanga kikoi sese chu insung mite a dingin bol uvin. Saba thum thum koi ta leng koi khat chu. Adei lam lam a i bol u ta chu. Chulai a thum koi lang. Ta chu, ti khat. Hiche sathim teni hi, i tuteu konga khat khat in koipeh uvin lang. Chubana chun, Paite chu hin la tang, nam le kong ho chu ajo le kipe to ta. Chuba hi i tute min eiho min nunga abol diu chu khat nam dia chu Paite chu darkar. Ni khat khat ni i tute masang chu koipeh uvin lang. Tuin, pate hon, nacha hon cheh kilah uvin lang don tauvo. Ken na thu hin sei tange. Phat chomkhat karin a thu kichai kan chi um phat karin tin. Sile Nempi hi ajin in hung khumsah ta lou. Na pu teu kisah le jeh uvin tuni gei hin ateh nung uva sa ka tha e. Hin tuni hin tute in jong, tute chunga phat ni a na chapa chanu hi at kinei ta a, ka pute uvin, chanu satha ti jong i bolpeh lou tin, chang khat chan jong na phun le pouvin, lunglen tah in na ngah uvin. Ham ham in tuni hin, ijat ham khat lhahsam nungin, hiche hi i bol uvin. I kipah uvin, ahivangin i kipah nau hi, akipah hing jou thei poi. Hita jongle na pu teu ka mitmo nau hi tuni a tute in Pathen mina nei ngaidam diuvin na koma ngaidam kathum ahi. Amasa in, Thaneilamnu chungchang hin sei kating. Ana umkhom kum lhon a, ahung kiinlut u hin, thil dang ima ana keng pouvin, lutom laisui seh seh toh ahung vaikhun. Tichun, nupa hinan ana kisahpi lhonin, ama nong damtah in hung chengkhom in chapa achan in le jin ahung um lhon ta. Hichun tu chunga hin bong khat toh, amei khat in khichang khat, dah khat, khiba khat, dangka 50,000 nan pu uve. Bong hi kajah dan in ahung kikhum hi anu cha ahi kiti. Ahivangin ipu ipa kah tama chun sang neilou sela kisim thei lou e. Hia chu bongpi nu cha chu bong khat kati ahi. Pute na hethem diuva kan sei ahi. Hichun vona nan po chang seu hi seljou li ahi ta. Vaite te ichena ngai uvin iman u hi. Seljou get le hi le dah puma jou som. Hichun tu chunga hin na pute uvin, vonin seljou li na khum tauvin dangka 50,000 toh. Jou som lah a, jou li na khum uvin sim thei chun jou gup ma ba ni. Jou gup lah a hin dangka 50,000 hi, dangka 10,000 sel, gol khat khat in ka sim uvin sel jou nga lut ta. Hia hin, na khum se se u hi jou ko ta. Na. Jou ko lah a hin som hin na ding pa hi ipu ipa in. Numei adam sungin men akichai ngai pu. Hia chu damlai sel khen a tu chate ka het nau sel khen na ka. Hichun tuni hin naonempi men hi akichai tai. Tuten tu hin sel jou khat na ba. Hi hi. Hichun tuin, Totong langa bepa in, ngaidam ka thum nom khat chu, ipu ipa custom dungjuiya, tuni sathim na po diu hi apheng hi de. Apheng chu khotdung tobanga ki-at ding. Hiva chu na khum sasang seu kihe bong ding. Avat pa chu alhona na kipu tha diu hi. Agam chena dol khen hin thil hi ana bol tauvin naote ho. Atel thim deh ta. Ahijongle hiche hi asetna chu aum ve pu. Hijongle insunga kana bol ngai doh thu kasei e. Hichun tuni chua sathim khel a savui kithil hi jung som ahi. Hiche laiya hin Totong insung langa bepa in adang jouse na jul lha apai peh sunga na koi ding. Khet le le bou hi nanga khu na umsah ding. Hichun na lhun phat nung le hiche sakong bou hi na su diu chu. Tunia hi na pute uvin ipu ipa custom dola chu numei tunsa akitha a kilhadoh phat le insunga sungsa neh thei. Hiche na dinga chu hiche lai sakong uva hi sungsa hisahna, sahoi khet toh, sathi kop thum ka het toh. Hiche na su, insunga na su phat nung na pute sungsa na ho na neh diu ti hi chu. I custom dan a chu. Chule tuin Totong insunga bepa in hiche ham, hiche ham. Khetna chun sathim nanga kithil pen chu adang jouse jul lha pai peh sunga chun koi lang khet bei mei nanga chun khai ta. Hiche chu man se khetna ka ta. Ka kai thak di mo. Hichu i pa sung sung a koi kit ding jing ma. Hichu hi. Hichu va hin Nempi chungchang Totong in apute kom uva men le mol abet chu tunia kipen hin damlai sil khat bu um tai ti kan phon ahi. Chakhon hung kilah doh uvo. Ha? Atun kikhai jo jong le, akoi ding kilam bol de le, na kila lo va, na kikoi lo ring. Tuti um phot le kati jo na phat kichai ka hin na, ajo ting le kikhai lo ta ring. Tuin, Totong in tu chung hin khiba khat an khum e. Da in ber kang khat an khum e. U le nao dang in iti na chi am vang chu ka he poi. Kei u insunga ka bol dan u ka chepi dan u chun. Khi hi khi a ang kikhum le a khi mama khi khat na ka nung le. An khum lou tau le a thu a ka sei tu tu ba a khum tai ka ti. Hichun tuni hin Totong in, a in neipi men khi tah tah an pu jeh in, insunga khi i nei uva ahile, insung miten khi khat, khi ba khat, i nung pe diu ahi. Khi ba chu ana koi tau. Hiche chu, a be pau, be pau. A chu, khi nung le ta. Tu hin Totong a, u te chu na, a ko di chang chang, a kichai ta. Totong insung kichai ta. Tu hin Upa Jamlun a, Lutom lai su hi angai nai lu nei a ka sei lou pi chu. Sei lang sim lou mang sim lou. Upa Jamlun in ana ki in lu nu chun loi khat ana kai. Amei khai a khi chang khat ana phu. Sel jou ni man lam kai pu ma jou ni lu ta chu. Ahile chua hin, tu chunga hin, suma dangka 35,000 an khum chu. Tu chung insung mite in, ipi ipi hijongle, naote ho hi man kichaipi soh tai hen ti insunga lunggel ka nei jeh in. Anu lam cha hon a, an pu hon chu kibang ta hijongle, Upa Jamlun a jong tu chunga hin apu ten hen ka chaipi diu ahitai ti ka sei nom. Hichun dangka 35,000 an pu hi, dangka 5,000 hi khiba tanga an pu. Dangka 30,000 hi loi khat le kichang khat ana khum bana, silvul da an pu. Hichun ama a jong hi, dangka 30,000 hi, sil jong na in apu ten ka kaipi kit uvin. Akhum sa chang se hi aboncha in sil jou ko lut ta. Hiche ban hin ama jong a in neipi hin lai se apu te koma vetna anei ding chun. Dam lai se. Upa Jamlun in aba e. Hichun tu hin Upa Jamlun in dangka 5,000, khiba a an khum chu. Tu in insung mite in, ipu te uvin inung le tauve ti het thei ta dingin insung mite nan pi ngai ding. Hichun tuni hin ipu ipa dan dungjuiya, mi khat in sahap ni ni na ko diu ahi. Tun sasa pu maliu nai ti toh goma chu akeng kikan lhop. Akeng toh na ko. Hiche bana chun kongvo hiche hitan tin. Tucha le Longkai nam hilanga khun um intin, ajo teng le na kigot phat nung le numei hon nan pi doh tauvin tin. Hiche bana chun sum kan dingin hilanga khun jo thei kham kham in bel pheng neo cha cha ka cho uvin aum e. Hiva chun sahap khuna a dingin, kampol khat khat toh ka het. Hichu ajo phat le numei hon nan pi doh tauvin te. Sahap jong chu na kigot ding phat nung le lang khun tu le be ten nan pi doh tauvin te. Athu a chu kan sei lha ahi. Hiva hei yo tin kulut le ven insung dim di ahi neo cha. Athu a chu kan sei lha ahi. Hichun tu chunga hin kop le kei koma. Na ho hung vai kun chu hung vai kun ahi ta. Na pute hin khendan bi nin i del phau ahi. Tun sa ka tha diu. Sum kan sa ka tha diu, nu lam ka chop pi diu. Ka mitmo jeh uva chu, Meitei in arum a mathak ta mai rin ta ve ti ta mong khat ka kibol. Hijeh ngan lang hita jongle. Insung khenkho jong hi tute na mu uvin. Na pute uvin hiche kivaihomna uva hin ijat nam khat ka tah khel u hung se. Hichun, Reverend Ngamjalhun in, thil hi apha ti le apha hi komin i khut le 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 aha e, ati ta bang in. Tuten jong aning a koi kah jong ni holpeh la ta. Na pute u hi, tehse u ham kitho le tuni hin. Pute chungchang a ka kindol u ka tohna u hin. Mi mu dingin nui hah hah u jong le. Hi toh nap toh kilhon a toh kai. Mi jouse hi, ka pute hin le ho, nei ngaithem uvin. Ti hi insung pumpi thasang a tute koma ngaidam kan thum e, Pakai mina. Ahung lhun tai le, hi abe pau. Pi kin uvin lang. Be kiti hi insunga mi jouse he di hi chu. Ama khona mi jouse che ding mi jouse. Chun. Hiche hi tuin. Bepa in. Regiment, sel jou som lah a. Jou kona khumdoh chang seu chu abonchan jut lhan la. Na jiu adam sunga, na pute chunga, betna nei jouse khat chu. Ikhen kit u. I thilbol u hi akichai dan in kahe ta. Na, seibe ding dang umlouvin kahe ta. Hichun ipi hijongle, ibol ho jouse u hi, thilhelna jouse kingaidam hitin. Custom hichan in iche uvin hiti hin akihei e ti ibol dan u hi alimlel um jongle, Pathen min in kingaidam hitin. Ajo tengle, kapa hi, hitobang a chate chungchang a, tua amit a amu kel a hi, iham atile adang a jong ding khat kit lou maithei ahi hichun. Hung na nom ani le phat chan cha tiu ti. Kipa min. Seithei lou hijongle. Tuni Lenpi le Hesi hi kan sung uva. Tuna hi potdoh ahi nalai hon e. Akhelna kati nom e. Hitobang phat pha ipi hi Pathen kathangvah e. Ijeh inem itile, chemcha kan seinom chu. Ipu ipa custom a hi, numei hi akilhah tokah hi, aji nei kiti lou. Cha a nei jong. Adam a cha li cha nga cha som nei jong. Aji nei kiti lou. Hiche laitah hi, apute, anu, apaten ana kimopohna laitah ahi kha. Kati bangin jani jong neokhat kasei tan. Sotpi khat lunggel na kinei pa hi, Pathen in tuni hin aguilhun sai ti kasei. Ijeh inem itile nang le ei, ibol thei thil ahilou jeh in, idei tampi ahin, ahin, thil hi alhung jou pon. Ajeh chu in che jou pon, khosa in ajou pon. Tun jong, asopi hon ijat ham khat. Ahilou, unao hon ijat ham khat. Hiche kilunggel kah ahi. Ahinkho bei jong tampi. Chu hi gel lai le. Mihem hinkho dinga hi pohnat um tho. Mi lungneo a kihi, mi hahsate a kihi jin, keiho jouse. Ama jouse, ilung ane. Ipohnat na tam. Tuhin, Pathen in aumlou um ta jongle chu chu achesa seida tau tin. Aum cheng cheng in i unauvin, jil vei. I noppi uva. Tuna Hesi le Nempi. Hiche ka insunga hi. Amani hi, i lhadoh ding ahi. Tahsa lam a jong ka kipah in, Pathen ka thangvah e. Hitabang hi umdoh ding ka kigel lou ve. Chate le, adin, imu, iling in. Gel khom khom in a u te ho, a nao te ho jil ve a. Hitabang a hiche um thei ahi ti hi. Hiche hi ka lungthim a um e. Hia chu neo khat ka seinom ahin. Tute jong. Iti bang thong ma pa sei bang in jing le thai le kihi. Ka hinkho umlou mai thei. Ahilou le, kum ijat ham khat hing thei ka. Hitabang hinkho neipa kahi. Pasal kahi. Pathen in hitabang bol thei dinga, hucha dinga hinkho ipi ahi, ti hi asei nom ahi. Hichun, hiche hi ima jouse kei lhenga, hiche insunga hi, adang chu adang hitan tin, hiche insunga mopo ding mangcha ahi. Ama, oi. Jongle, Kaijin kile bul kiti banga, kin aman kibui da hi aman, kin ama tai. Ti mipin nei hepi. Hepi min. Hichun ama, a hinkho beinin, i unau tampi na hin u. Tunin asopite, alhanin ama. Ahile kei, imacha hilou pa kei, hiche va hi, mi pakhat a ka kibol thei tapon. Hile jong, koi ka pe ding. Ka chen dinga kilom ka chen ahi. Hia chu sei thei leng sei mo leng. Ka tute tuna, ka chanu teni tuna. Kan hua kuna po do hin ta hia chu. Langkhat a ka kipah a, hitabang ka bol thei jia. Chate ho toh, ka mou toh, ka bonchauva insung mi ho. Kiloi khoma, kihou khoma. Hitabang kana bol theina ho ka kipah jeh a chu. Neo khat ka sei in tin. Thusei theilou kahi jeh in, tampi sei pon ting. Nangho jong. Khonung jongle, ka thi ta jongle, damsel in. Pathen in nam na chen uva, ka tute jong damsel hen lang. Chanu teni jong damsel hen lang, nabonchauvin Pathen in phattheina bih naboh tauhen, ti hi, ka vailhah nom in tuna kipan ahi, ipu ipa ngaina tuna hi, Nempi le Hesin, sungsa le lu dai tai. Sei ipu ipa na china tu ti banga, jo thou mang pa na sei banga chu. Tuna kipan ahi, Nempi le Hesin sungsa le lu dai tai. Tuna pen ahi mani aji nei nalai. Adang ajin chu aji nei ahi nai hon pon. Kei insung mi. Ti hi neo khat ka sei nom in. Mihem ka hina. Ka puhna dungjuia seimo tah hijongle ka sei ahin. Nei ngaithem peh un lang. Ka sei khel lam le. Tute nang ngaidam lang. Kei sei nom chu chan te tante ka kipah e. Thil kibol ho jouse, ahoina aphatna jouse boldoh thei a eikoi pau Pathen thangvah ute. Chondan a bukim soh kei tin jong lunglhai soh kei ute. le, le kim le, le pi um lou na. Amaho jong kisei mo ahi vin, eng po te na. Kasei nom pen chu, tuni hin Pathen phatna imu toh kilhonin, khonung chan geiya dingin, Pathen in, ipu ipa, golui pa ven kisei le, gopi hui kai asah bangin nasao hen. Gopi dekem asah bangin nasao hen. Elcha kihe asah bangin nasao hen. Te nungin cha le nao vang nabon ti lang na, nabui di le na. Aneisa cheng cheng chunga, chanu chapa neisa chunga, Pathen phatthei naboh hen. Phung le chang, chi le nam kidodohna. Khompi le bulpi nung pang soh kei hen tute chate. Bolpi ding adang umpon. Ibol ho chunga Pathen vang bohchan theina diuvin. Taona ning kating masang chun. Tu chunga hi kibang chana program kisem ahi jeh chun. Nimu masa, lhamu masa ahi dungjuiyin. Chulai akichai chai le, thil keu ho hi, ipi nai le mi u ahi jeh chun, atah jeh ahi jeh chun. Hani la nun chu, hin kigot to antin, aban banin, ani na, Thanglal nu hung pang le, kadei e. Ngai kon tu te na. Pathen thilpha ipeh toh kilhonin taona nei nge. Hallelujah, hing jing ka Pau Pathen. Abraham Pathen, Isaac, Jacob Pathen. Ka hinnau, ka damnau, ka Pathen u. Ka hung kile kitna diu Pakai nangma nahi jeh in. Na chate ka hi kha jeh in ka kipah uve, nangma ka thangvah uve. Ka som ho jouse hi. Ka bol jou ahi ta, in kikhen ding ka hi tauvin. Ka hung kikhen doh nung u jongle kingailutna khao banga tan lou ding ka tauve. Pakai hing jing Pathen. Ache le avale ding ho jong hi phung le keng mi hi tauve. Kisukha theina tamtah um jongle, a in mun cheh a nangman napui ding ka tauve. Dalhah ding aum ding changa insung mi ho jong nangma lungset nei chan uvin lang. Tuna hi ka kipah nau phat le ka som ka tho bang uva. Phat khat teng kipah kit ding le ka som ho tho thei ding le. Tucha nupa kingailu kit dingin na lungsetna khauvin nei kan diuvin ka tauve. Ka bol ho jouse hi na loupina hi theina ding le. Vangbohna phattheina tinchang ka chan theina diu le. Ka khelna ho ngaidam dingin. Chonset le thina i lhatdoh uva. Athisan a thim ei chan pau. Thi a thoudoh kit na. Pakai Jesu Christa mina ka tao e. Amen. Sa puna. Na chang sala nan lhat do ha, nan kai do ha. Lhat do na no ha. Lhat do ta hin lo ka ti pa rom na.